Haleluya! Iqnan khawf meuq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar hawluf laer dawqcawq puq ma. Jarlif tiqcanr gui nae ghaq par yurgeuf kar-eu. Dawqdaq yawhuiq 16 yawzaq 3, Dawqdaq yawhuiq 16 yawzaq 3. Yawqha noeqtaq-euq jeq Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq nar, yawqha mr-eu jeq guiqlanq za taef-a laer boftaq nga lawr. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif heucanr heulof boftaq nga lawr. Aqkaq gar yawqha nae noeqtaq-eu jeq Miqyaer-anr anaeq nar, yawqha mr-eu jeq guiqlanq za taef-a laer. Maqanr Jarlif-aq, yawqha mr-a laer noeqtaq-euq jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq. Khoerlof-aer anaeq nar, aqdui nae noeqtaq-euq khoer zif taef-a, pyeufler taef-a. Bipyeufler-aq Aqda Miqyaer mae lawr. Aqdui nae noeqtaq-euq jeq, deuq mr ma laer noeqtaq-euq jeq Miqyaer-anr anaeq nar, aqdui kharmr kharshar khoertav guiqlanq za taef laer aqduimaf aqkaq Jarlif lafkhoer boftaq. Shaqdui dui mya lawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq aqdui mr ma laer noeqtaq-euq jeq Miqyaer-anr maqanaeq-a lawr. Miqyaer-anr maqanaeq peuq-a lawr. Yawqha nuinoeq yawqha mr-eu mae. Jarlif heucanr dzawgeuf ngae aqjox yamawr nga laer ngeur nar, tsawrganr anr duidui-eu mirtsaq khoertav tsawrganr anr duidui-eu saqlaq laer ghawq ya aer, sanqpaq laer ghawq ya aer, Sawrlavmoq nae boftaq-eu Jarlif pyeuf mae. Aqyawf tsawrganr anr duidui pyurshuir jav duidui khawf, aqyawf dawq heudawq ngaeqtaq-euq mae. Yawqha mr-eu shar-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Khoerlof anaeq nar, aqdui mr-eu khoertav guiqlanq bif mae laer aertaq-euq mae. Aqdui mr-eu khoertav guiqlanq za mae laer aertaq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqha nuinoeq myaqmyaq ni mr mawf-eu mae. Miqyaer nuima tsaq nga lor, Miqyaer khaer nga lor, maqpar sar sawr-a lawr. Yawqha mr mawf-eu jeq yawqha nuinoeq mr-aer mae lawr. Miqyaer-anr maqpar narhaq. Iqnan ngaq-anr iqnyir deuq-anr ghaq bif mawf-a. Aqdui mr ma laer noeqtaq-euq jeq Miqyaer naeq-aer aqter maeqbawq bawqdzaq kar-eu. Miqyaer naeq-anr aqter cafgaq kar-eu. Miqyaer-anr aqter anaeq kar-eu. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir, aqdui mr ma laer noeqtaq-euq jeq Miqyaer-anr aqter anaeq-aer nae mr nar, bipyeuf ler-aq Miqyaer mae. Guiqlanq bibaw le-eu ghaq Miqyaer mae. Guiqlanq biza le-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae. Aqduimaf Jarlif yawshuif-anr Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv dzawgeuf haw nar aqjox yamawr nga. Sanqpaq Yeqsur-aq, Yorhaq yawhuiq 5, Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 30-anr jov-aer taq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur jov-aer taq nga. Ngar-aq, ngaq nuinoeq tiqjeq maqmr laer aertaq. Ngaq nuinoeq ngar mr lawnmr jir zif ma jeq. Aerkhawf ngar ngaq nuinoeq maqmr jeq. Ngaq Da nuima tsaqni taef-aer ngar mr-eu jeq. Ngaq Da jawrgar ngaq nae yamawr-euq lof-aer taef mr-eu jeq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqyawf kakhof-eu ghaq pyeuf khawf, aqyawf nuinoeq maqmr ni, Aqda Miqyaer jawrgar kharya mawr-euq lof-aer, Aqda Miqyaer nae khar panmaeq-euq lof-aer, Aqda Miqyaer nae khar toeqcae naeq-euq lof-aer, aqyawf mr-eu mae. Heu aqduimaf yawdzawq geuf paq-aer ma. Aqyawf nuinoeq maqmr ngaq Sanqpaq Yeqsur-aq. Aqyawf nuinoeq maqmr-euq ghawqmyani jav-eu mae. Aqyawf mrnya gharduq maqmr-a. Aqdui-aq yawqha mrnya jeq Miqyaer mq narhaq lawr. Yawqha yawqha mr ghae mae lawr. Par mr byaq mawf-a siq, ngar khoernya-eu ngar khoernya-eu laer par mr byaq mawf-a siq lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq heulof maqmr yaf nga. Aqduimaf dzawgeuf kar-euq Yeqsur aqjox mr ngaq laer. Maqtaeq yawhuiq 3-anr larkeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur bartirsaq kaq ghaq nar, bawrtsanq-anr Yawsanr Miqyaer nae sheuqghae nae, maqdzaq-eu zanr janr mae lawr, 40 nan. Maqdzaq-eu zanr 40 nan janr nae, Sanqpaq Yeqsur hawq maeq maeqlar-euq. Yeqsur hawq maeq maeqlar ngae, naef saqdaq teu arcaev ganr-a. Aqgeu hmq ghoe nae maerjur yajur nga, aqgeu hmq ghoe nae ngar khoerghaq-anr yanyaef mi-eu nga laer jawq-eu arlawq, naef saqdaq yawbir-a. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur hawq maeq maeqlar-awr nae, khaqlo tiqsiq yur-awr nae jawrgar naef saqdaq mawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur hawq maeq maeqlar nae khaqlo tiqsiq yur-awr jawr ngae, naef saqdaq oe-awr nae, Nawr Miqyaer-euq zaqmar ngar mar-iq khaqlo teu siq kaqmur bipyeuf lar nae jaq-awq lawr laer aernaeq mae. Yeqsur khaqlo khoersiq kaqmur maqbi pyeuflar nya laq? Bipyeuf lar nya mae. Yeqsur maqjanr nya tiqjeq maqjav. Aerkhawf bipyeuf lar mae laq? Maqbi pyeuflar. Naef saqdaq-anr jawr-aer naeq-aq, tsawrhaqzaq dzaq-eu baqdanae daef mq-a jeq. Miqyaer-euq dawq baqdanae yadaef-eu mae laer aernaeq. Haleluya! Iqnan tsawrhaq yadaq dzaq-eu baqdanae daef laer noeq, yawqha nya-eu jeq cawq-anr byaqnaeq mawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, khaqlo-anr nae kaqmur bipyeuf lar nya khawf maqbi pyeuflar, maqjanr-a. Aqda Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq yawf maqjanr, aqyawf mrnya khawf. Kae, nyiq hmq tiq hmq nyiq hmq smr hmq taef-aer dzawgeuf ma arlawq. Aryamq-anr nae yataeq-eu baqdanae arlawq. Arlaq aryamq-anr bae aqduimaf yacaev-eu baqdanae aryamq mawr-anr nae cawq maqnar mawf arlawq. Aryamq nymr nymr laer yangaeq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae arlawq. Kae, nyiq hmq tiq hmq Yeqsur Kali-anr bae aqcawq nyaeflar ngae mir, Geqseqmeqneq yarkmr-anr guiqlanq shar-ir mae arlawq. Zaqlanr deuq nae, khoerngae mir aqcawq aqyawf-anr nyaeflar-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr nyaeflar-awr nae, Yeqsur aqjox-aer naeq-a, nymrcif ha nawmaf-euq aryamq mae laer aernaeq-a. Maqngeur-eu lawnmr-aq, ngar janr mawf-eu lawnmr-aq, mq khoertav-euq mqtav ghaqkhaer 12 tav, 12 tav kur-awr nae nawmaf-anr bideuv nya ma laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aerlof-aer mq khoertav-euq mqtav ghaqkhaer 12 tav maqkur nya laf? Kur nya mae. Aerkhawf kur maeq lor. Maqkur-aq. Aqyawf-euq nuinoeq aqyawf maqmr-a. Aqda Miqyaer-euq nuinoeq aqyawf mr mae. Aqyawf guiqlanq shar ngae jovsar, khmqmaq heu-anr bibuq-ir nya nar bibuq-ir laf laer shar. Aerkhawf, ngaq nuinoeq taqbi pyeuf jeq. Aqda nawr nuima tsaq lof bipyeuf laer aer. Aqda nuima tsaq-eu jeq taef-aer aqyawf mr-a. Yawqha-euq nuikhanr maqmr-aq. Kae, smr hmq tiq hmq, Yeqsur Kali aqcawq nae aqyawf-anr nyaef-awr lafyaq khoertav tafsaef. Lafyaq khoertav tafsaef ngae aqcawq jov, aqcawq aqyawf-anr jov-aer-a, Nawr Miqyaer-euq Zaqmar ngar ma-iq, lafyaq-anr nae yaf kale-awq lawr. Nawq-anr nae jan ma ngamaf laer aernaeq mae. Sanqpaq Yeqsur meuq yaf kale nya lor nae, yaf kale nya-eu mae lawr. Aerkhawf yaf kale mae laq? Maqyaf kale-aq. Aqjeq mirnae nga, mq khoertav jawr-eu Aqda nuima tsaqni taef-aer aqyawf mr-eu mae. Mq khoertav jawr-eu Aqda nuima tsaqni taef-aer aqyawf mr-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer, yawqha arnavni janrnya-euq khawf maqjanr ni, yawqha arnav-aer mrnya-euq khawf maqmr ni, Aqda Miqyaer nuima tsaq nga lor maqtsaq nga lor, Aqda Miqyaer nuikhanr shir nga lor maqshir nga lor, Aqda Miqyaer-anr aqter aqduimaf bawja kar-eu, Aqda Miqyaer-anr aqter aqduimaf cavgaq kar-eu, Aqda Miqyaer-anr aqter aqduimaf anaeq kar-eu, aqduimaf mr-eu shar laer noeqtaq-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr anaeq kar-eu. Heulof-aer anaeq nar, guiqlanq bif-eu ghaq aqyawf mae, bimyaf bibaer lar-eu ghaq aqyawf mae, bizale-eu ghaq aqyawf mae, bipyeuf ler-eu ghaq aqyawf pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir kharmr kharshar-eu jeq navluf, Aqda nuima tsaqni taef-aer mr kar-eu, Aqda nuima tsaq-eu jeq pyeuf kar-eu, Aqda Miqyaer-euq aqlaf-anr anaeq kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer heumyavni Miqyaer dawqkawq-anr ghoe nae ghaq yur ma. Yawqha nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Aqmeq.